Hello, welcome back to Christian Teron YouTube channel. Nanglitum aphan puthot chetong longpon ning arongpiklo. Lasi nanglitum aphan pini video nangpaklang ponji ke lapulo. Neliphan reaction video semartha pusi nangpulo, heng ke reaction video semar aphan osonlo ningke. Reaction video ke semar o-e pen lang setame to reaction video semar nang. Labangso reaction video aphan nang-send abang ke nephan ik pusi nanghang. Amatsi ne ta bong pu hang rong pu dei, ta chokle he. Bong pu, amen kesep ke mango pu. Pinso abang anta lake. Alang men ke nephan labangso reaction video aphan nangchiningri abang ke Elvinson pu, ne bongbong cheche chinghon amen Elvinson. Akur ke ik pu nanghang pute Teron pu bo, ne aja seta. Okay, anyway, to tangte reaction video le langpon thuphilo nang. Album akimi lapen ke YouTube channel ke akimi lang, hala link along pi-etlo, hala laso YouTube channel along nanglitum labangso alone official video langji pulo tangte ladak click non, anke langnon. Okay. Let's start. Let's start the program. Dei ho. Okay. Special thanks ke Mithi Sar Brahma, Santosh Rai Munmi, Williamson Timung. Okay. MS Production. Oh! Masti lo. Choreography ke Ricky Teron. What's up? Teron nom dali lo ke. Process at, oh, Dreamscape Studios. La tangke video masti ti. To lang senang ajat seta dei. La tangke ingreng kring krang ho. To koson ji ne. What will be the result? Let's check. Nang halo ne kai. Wow, biscuit cha dam dam. Laso kata biscuit cho yo. Laso kata biscuit cho. What? Alam ma latum kulat alongsi kachetong pu ajat bon. Okay, chokle he padona ta. Ne ta chetong ta. Oh, le kachetong lelo. Market kedamlo. Seta la pinso aphansi papon pu ya he. Terka, okay, anyway. Oh, video stabilize ke me damjin na hade. I love that. Ane pachirui chechat pala kangne ke expression he ning dokpik ade. Lapu la mati. Tik. Kachara wadau je. Wow. Masti de. Hala actor ase lapen kopine ha. Actor pen ha, a singer ase hade. Alun se pu ase chingbar ulo. Kali, latum ke choose mepiklo dei. Hala. Pinso achu ta la neli chu son keng o-e mati di ho, kek hoi mane ke hala arloso achu ta pakek don hoi ma hade. Masti le. Chengbar chin si charan long wajar lo ko lagi. Oh. Arloso ahem kedun, kethondun amat, arloso pai thekdun longlok ide. Malo lake pupu. Malo lake. Chak, chak, la dam la. Lasi neke okorjang ahem juidun hai hi. Wow. Next arni lo. Ba scenery lang mepik he. Konat lo ne lake yo. Mepik an. Joi mepik he. Model lo. Feel dun det ti yo. Ta chok lo pajut bor-i jana. Reng mi na patel bro. Lasi neke romantic alun, lason lunjir ke lun hai det ti. Hala arloso sini pekok chingthang chelon pik yo. Dovet pathibong ma hede. Masti, masti, masti. Current vang ham lo. Object si mem. Lapusi arje melo chok. Je la tege. Oke. Ala so ke kanang kan baby son de. Tet, tet, tet. Nice. Laso makeup abang ke simple hai pu jat hai, adap kethur pen lipstick prai et, lason eyebrow prai et ason a-type ajat lo yo. Simple jat lo. Nang mesen ta hai. Ari pu bat pu. Masti lo, masti lo, masti lo, masti lo. Lake neme si lang ne, nanglitum aphan nangpaklang lo ta. Ta thangthe he, la ne chok mati. Wow, kachelon. Black blouse, lapen ke check check red color pekok. Wow. Nangpen kelo, pai ne seng ingsam-o, nangpen kejiraplo, sengve arong-o. Ba, me tan de, me pigan lo. Kanghon nangpen kelo. Yo, scenery eh, pai ne seng ingsam-o, nangpen kejiraplo, sengve arong-o. Oh. Masti, masti. Ave salo. Konat pensi tombon kelong long lo. Fan pon dan nobi ma. Ya deh, repeat, repeat, repeat. Yo. Oh, la mepik dah, la mepik. Best lo deh, best lo. Nahin ba just lo support ke. Love. Nang henlo ne kahai ne simbana. Nangphansi. Laso adim abang mihi ta do, mihi. Ahok mathalo no. Nang henlo ne kahai ne simbana. Nang Nephan ason college charli ahut hade. Classmate arloso he. Ladak thengpi arvo nangplo lo, amat lapu nangho do. Komat ne chetoi ta lo. Class along he la college la thengpi room lahai do mati. La college ahong mat he. Lason lo. Ining vang lat lo dei. Aphansi ahok mathalo non. Seta neke love kali he. Love noi pute love det tahai le. Seta pu classmate, friend lason type mati dei. Oh, pajut pen lo. Wow, thank you. And then vocal ke, oh, singer amo pen chini mati dei. Singer non si amen paklang nang yo. Singer atum ke Sewali Terangpi and Elias Tokbi. Elias Tokbi pen ke netum ke chingki verlo. Mehai Ongsar akehai lason ya si chehang. Ai, jumik sang lo dei nangli si. Ne ya kaprek singer aphansi tit pamu pen ta komat pu. Okay, music abang ke Ran Rongpi la non lom alangli hit o, alangli music mepikpik an. Good. Music ta mesen lo. Mosti lo. Lapen lyrics and tune. Oh, lyrics and tune ta Elias Tokbi ma lo. Lunsepo, lapen actor actress pusi ne pupo. Serlibon Beypi, Serlibon Beypi ke love ti, love, love, love. Lake mosti lo. Lata single lang nang nang ti anta. Boyfriend velang nang nang. And then introducing ke Dharam S Singnar. Ola actor lo bo. Actor lo bo. Ne lahai chini ta actor lo dei. Okay. MUA and choreographer. Makeup la he. Makeup artist lo. Makeup pen choreography lahai pen ne kethan ke Ricky Teron lo. Costume ke Sima Ingtipi la dress ke pen ne pachingthang ke Sima Ingtipi ahin pensi cherapdun, anke light ke Samir Singha. Oh, solar jo. Alam abang ke lason ingting ri madim ke light pidun ni. Lasi, laso light kepidun abang ke Samir Singha lo. Oh, lasi langme ra le alam abang hala. Amo hala, apekok lapu tomon pajapit ta, kene bon, fan bon la. Ta chok le he chini, la-an abang ke. Details mo arjudet tik la. Lapen ke video ke-click abang ke, video ke-click pen ke-edit abang ke DOP and director of photography he and editor ke Biggs Moirang, Biggs Moirang alangli thekpik. La Dreamscape Studio atum ke la mosti lo. Producer lapen la kacherapdun la album isi aphan kacherapdun abang ke akehai Muniram Teron. Wow. Kardom, kardom. Teron, Teron. Okay, anyway, ning arongpik lo. Lasi, neli ahokpet ke lason hedi reaction video full pipelo pulo sitame pini abang ke. Video langme-ong ma langbom, langmebom, langbom, langmebom, ma pajut hu lo puson le. Langmepik an lasi nanglitum lang-ikvek tha. Description along pilo link ke, lapen ke nanglitum subscribe pidun tha laso channel sitame. Neli channel abang ke choklo he. Nanglitum nang subscribe si nanglangdun verlo apot ning arongpik lo. Nanglitum nang subscribe po lasi labangso Nang Henlo Ne Kai pu album nanglitum langdun-ikvek tha, langmepik an. Ning chingsampik an. Lapuson he. Actor actress si mosti bonte. Ana langme rinti le. Amatsi ning arongpik lo, lasi nanglitum aphan chorupik lo. Lapen alun accord jongsi nanglitum guitarist pulo tangte labangso alun ke. Nang Henlo Ne Kai, ne, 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 ne. G pen, G chord jo, G. Nang Henlo Ne Kai. Obong chinghon. Chinghon. Samo phangni. Nangphansi ahok. Ahok mathalo non. Ai ne simbo non. Nangphansi ahok mathalo non. La minor pada me de chok da. Na, na, na. Mepik an, G chord pen setame lasi nanglitum labangso alun lang-ikvek tha lapen share pi-ikvek tha nanglitum aphansi ning chethelo, neli ta share pilo, lasi nanglitum share pi-ik ra views pado tha. Kardom, thank you. Bye. Mo akaprek a-video lo chetong thona. Bye bye.